Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Anou get bann tit. Chandler Good Governance Index inn klas Moris premie dan Lafrik ek li dan top 40 mondial. Sa indis la inn mezir efikasite enn gouvernman nasional lor set kriter. Moris inn klase premie lor 53 pei dan Lafrik dan lindis 2022 Labank Mondial lor bann madam, 41 lor nivo mondial. Moris pou partaz so lexperyans avek bann pei kouma Zanbi, Jordani, Lafrik di Sid ek Panama pou permet zot sorti dan lalis griz GAFI. Lor plan internasional, Prezidan Emmanuel Macron inn resevwar Narendra Modi dan Elize. Zot finn apel a sesasion imediat bann ostilite dan Ikrenn. Chandler Good Governance Index inn klas Moris premie dan Lafrik ek dan top 40 mondial. Lindis ki finn devlope dan Singapour mezir efikasite enn gouvernman nasional lor set kriter, parmi leadership, zestion finansier, ankadreman popilasion ek lor plizier lezot fakter. Bann pwin ki Moris inn gagne dan mazorite parti bann kriter depas 50 poursan. Anou get reportaz Abdel Bolaki. Le Chandler Good Government Index, se enn indis ki le pli konple o mond d'enn gouvernman nasional efikas ki finn konsevwar par le prestizie Chandler Institute of Governance ki baze dan Singapour. So klasman 2022 ki fek sorti, li plas Moris premie an Afrik ek 38em mondial. Lor enn skor 1 pwin par kriter, Moris finn gagn plis ki 0.5 pwin, swa plis ki lamwatie dan lagran mazorite de bann evaliasion, notaman le leadership ek lavizion, bann lalwa robis, bann institision fort, lazestion finansier, enn marse atraktif ek le soutien a lapopilasion pandan bann letan difisil. An devlopan set indis, Richard Chandler, le fondater du Chandler Institute of Governance, pe presize ki le leadership ek lagouvernans li fasonn le destin d'enn nasion an ranforsan lakonfians du piblik. Lindis demontre osi linportans pou investi dan ranforsman bann kapasite de bann fonksioner ek bann striktir kot bann fonksioner travay. Ledision de set ane, selon Linstiti Chandler, li ariv a enn moman kritik alor ki bann gouvernman du mond antie pe rod remet zot de lapandemi. Se la Finlande ki pe okip lapremier plas, swivi de la Swis ek de Singapour. Moris, li le sel pei an Afrik dan le top 50 mondial. Deziem pei afrikin, le Rwanda, li finn klase 55em. Oba du klasman, nou retrouv le Zimbabwe ek le Venezuela. Bann rezilta de sa letid la pou fer lobze enn webinar internasional ki pou anime par plizier exper le 12 me prosin. Avek enn skor 89,4 lor 100, Moris inn klase premie lor 53 pei dan Lafrik dan lindis 2022 Labank Mondial lor bann madam, antrepriz ek zot drwa. Moris li 41 lor nivo mondial. Sa rapor la analiz bann lalwa lor bann oportinite ekonomik bann madam dan 190 ekonomi. Lor sink de bann wit indikater ki finn servi, Moris inn gagn enn not 100 lor 100 pou liberte mouvman, lanplwa, saler ek antreprenarya. Plis detay avek Sylvana Parimamon. Enn sosiete pli egaliter sinifie enn ekonomi pli rezilian. Anplis ki se enn bon kiksoz ki bizin fer, egalite ant misie ek madam li osi bon d'enn pwin de vi ekonomik. Se ainsi ki witiem edision rapor Labank Mondial koumanse, rapor lor bann madam, lantrepriz ek drwa. Dokiman la mezir bann progre ki finn fer an matier egalite misie madam dan 190 pei. Li idantifie bann lalwa ki anpes oubien ki stimil partisipasion ekonomik bann madam. Avek enn skor 89.4 lor 100, Moris ariv an premie plas lor kontinan afrikin e li devans 52 pei. Moris so skor li siperyer a lamwayenn rezional 71.5 ki finn observe dan tout Lafrik sibsaharienn. Wit indikater finn servi: mobilite, travay, saler, maryaz, parantalite, antreprenarya, aktif ek retret. Labank Mondial akord a Moris 100 lor 100 dan sink sa wit kriter la. notaman liberte mouvman, desizion travay, saler, antreprenarya feminin ek ekite an matier propriete ek eritaz. Sa skor la permet osi a Moris pozisionn li a la 41em plas o nivo mondial. 12 pei obtenir enn not 100 lor 100 avek an tet de lis Belzik ek Kanada. Yemen ek Gaza retrouv zot an dernie pozision. Bann serser indike ki dan lemond, anviron 2.4 miliar madam ki an az travay pa gagn egalite sans ekonomik. Skor mwayin mondial, li 76.5 lor 100. Rapor la, se enn zouti pou bann gouvernman ki kapav servi li pou idantifie ek eliminn bann obstak a reisit bann madam ek ankouraz zot inklizion ekonomik. Moris pou partaz so lexperyans avek bann pei kouma Zanbi, Zordani, Lafrik di Sid ek Panama pou permet zot sorti dan lalis griz GAFI. Moris inn trouv enn akor avek Linion Eropeenn pou miz sir pie enn Technical Assistance Coordination Committee. An zwiye, enn lekip depi Zordani ek Zanbi pou vinn Moris pou bann etid otour konformite ek rekomandasion 8 de GAFI ki ena tre a bann organizasion a bi non likratif kouma bann ONG. Moris, li parmi bann pei rar dan lemond ki konform a sa rekomandasion la. Nitoucha Jiha. Repiblik Demokratik Kongo, Zanbi, Zordani, Lafrik di Sid ek Panama. Sa bann pei la pe gagn soutien teknik Moris pou amelior zot konformite lor bann rekomandasion GAFI. Moris res enn lexanp dan larezion apre ki li finn sorti depi lalis gri GAFI dan enn letan rekor. Mwins ki enn dizenn pei dan lemond konform a rekomandasion 8 GAFI ki konsern bann organizasion non profitab. Moris fer parti. An zwiye, enn prosin letap pou sa dosie la, avek larive bann reprezantan Zanbi ek Zordani. An tan rekor, kouma ou kone, nou finn sorti lor lalis de GAFI, e sa a ete rekoni par tou bann reviewers de FATF. Li pa finn ariv par limem. Alor, finn ena boukou travay ki'nn fer deryer, e donk larezon pou lakel azordi ki bann pei anvi ki zot kapav konpran e osi aprann de nou lexperyans pou ki zot kapav zot osi sorti le pli vit posib de lalis de FATF. Ena plizier bann komite ki ti met an plas depi le pli o nivo, ki ti prezide par le Premie Minis limem. An fevriye, ti ena enn lekip lokal ki ti partisip dan, nou dir, ansam avek le EU AML/CFT Global Facility, ki pe partner avek Moris pou partaz sa lexperyans la avek lekip de la Zordani. An zwiye, pou ena enn lekip de la Zordani touzour e osi de la Zanbi ki pou vinn Moris pou ki zot kapav aprann de seki nou finn fer par rapor a la rekomandasion 8 ki konsern bann non-profit organizations. La rekomandasion 8, se enn bann rekomandasion de FATF ki, kouma dir, li tous a bann non-profit organization. Moris se enn de bann rar pei ki azordi li largely compliant. Minis Mahen Seeruttun finn azoute ki finn ena enn reynion an avril avek bann o kad ESAAMLG, pandan lekel sa linstans la finn adopte enn proze ki pou permet Moris kolabor avek Botswana ek Zimbabwe ki finn sorti depi lalis GAFI pou soutenir bann pei ki touzour lor lalis la. Dan kad konsiltasion pre-bidzeter, Minis Finans Dr Renganaden Padayachy inn zwenn Minis Soomilduth Bholah, Minis Kavy Ramano ek Minis Maneesh Gobin. Sa seri rankont la ena pou obzektif partaz bann atant de bann diferan minister pou alwe bann proze devlopman. Arete yer par CID, avoka Akil Bissessar inn gagn liberte kondisionel azordi apre ki li finn konparet dan tribinal Rose-Hill. Li finn fourni enn kosion 20 000 roupi ek li finn sign enn rekonesans det 100 000 roupi pou gagn laliberte. Li finn reponn a enn akizasion provizwar infraksion a Information and Communication Technologies Act. Li finn pibliye enn foto enn polisie lor rezo sosio ki, selon li, finn malmenn fizikman Dominique Sidial pandan so arestasion de semenn de sela. Kontrandi Megan Ponapanaiken. Arestasion Akil Bissessar yer finn sirvenir apre enn plint enn polisie a lefe ki so foto ek so nom finn poste lor paz Facebook avoka la. Pou polisie la, sa akt la finn met so lavi an danze. Avoka Akil Bissessar finn longman interoze par bann anketer IT Unit CCID yer ek finn mintenir an detansion lapolis pandan lasware. Zordi gramatin, apre enn lord ki finn emet par enn ziz pou ki preveni la konparet fizikman devan li, Akil Bissessar finn prezante dan Lakour Siprem kot bann motif so detansion finn verifie. Lapolis finn aple a fournir bann detay lor lakizasion ki pez kont li ek bann kondision so detansion. Lakour finn informe ki lapolis pa pou obzekte a remiz an liberte kondisionel avoka la pandan so konparision dan tribinal Rose Hill enn tipe pli tar dan lazourne. Met Akil Bissessar finn insi tradir devan Lakour Distrik Bas Plaines Wilhems tanto la. Li finn provizwarman inkilpe an verti seksion 46 ICT Act, akoz li finn difiz foto ek bann detay personel konsernan enn konstab lapolis lor so paz Facebook. Avoka la finn fourni enn kosion 20 000 roupi ek sign enn rekonesans det 100 000 roupi pou retrouv laliberte. Ena enn interdiksion kit pei ki finn emet kont li. Anplis, fode pa ki li poste lor bann rezo sosio. So bann reprezantan legal finn prezant bann mosion pou rey akizasion ek prohibition order. Zot pou debat le 18 me prosin. Litiz konsernan Champ de Mars, ziz an sanm inn ekout bann pledwari de bann diferan parti ziska for tar. Zizman inn rezerve. Dan siyaz bann dernie rezilta HSC, Minister Ledikasion inn anons azordi bann nouvo boursie sou Additional Laureate Scheme lor kriter merit ek sosio. Plas a lalis de bann lorea avek Sylvana Parimamen ek Abdel Bolaki. Science Side, kote garson, Jagessar Jasvir, Royal College Port Louis, Anjari Pavan, Royal College Curepipe, Ifi Oussad, Doha Secondary School. Science Side Girls, Lee Saining Ling Fong Catherine, Queen Elizabeth College. Lee Sik Zhang Ling, Queen Elizabeth College. Ojayeb Pallavi, Modern College. Economics Side, kote garson, Ramraka Sajit Chaitan Varma, Royal College Curepipe, Boubadour Zaid Ahmad, Doha Secondary School. Kote fi, Melou Koshiki, Queen Elizabeth College, Churaman Bhavna Devi, Mahatma Gandhi Institute, Moka. Arts Side Girls, Pargos Vidushi, Loreto College, Quatre Bornes. Technical Side, garson, Ramgati Rajveer, Mahatma Gandhi Institute, Moka. Kote fi, Matou Nandita, France Boyer de la Girodet State Secondary School. Rodrigues Boy, Prayag Krishan Yoni, Rodrigues College. Rodrigues Girl, Nemours Marie Audriana Megan, Rodrigues College. Candidates nominated against vacant slots, Dosoy Ame Nouha, Gaëtan Raynal State College. Eight Additional Scholarships Scheme, Boys. Gopal Mohamed Ouwais Nouruddin, Royal College Port Louis. Jarali Abdus Swadik Abbas, Sookdeo Bissoondoyal State College. Mustapha Mohamed Hadi Issa, Collège du Saint-Esprit. Nassimlou Rivish, Sookdeo Bissoondoyal State College. Kote fi, Churaman Jeshna, Mahatma Gandhi Institute, Moka, Bibi Marie Floris Laetitia, Loreto College, Quatre Bornes, Tuna Bibi Ertiza, Sharma Jagdambi State Secondary School e Rado Yugishta, Belle Rose State Secondary School. Laswit de sa zournal la, apre enn poz pib. Moris pe mintenir so plas dan top 20 destinasion prefere bann Franse, dapre klasman Baromet Orchestra realize par magazinn Eco Touristique, ki koz lor bann vant vwayaz dan bann azans. Dapre Baromet Orchestra, malgre lager dan Ikrenn, inn gagn boukou bann vwayaz dan mwa avril. Anou get reportaz Karuna Lalou. Sekter touristik dan Moris ape deplizanpli progrese, e sa malgre enn kontex ekonomik difisil lakoz pandemi Covid-19 ek osi lager dan Ikrenn. Isi, dan lotel Villa Caroline a Flic en Flac, to okipasion li 85%. A note osi ki 50% de bann lasam okipe par bann touris franse. Ce qui nous a plu le plus, après la première fois que nous étions là, c'est le sourire des gens, la gentillesse des gens, le parler français, donc on n'est pas dépaysé. Alors, pourquoi ne pas revenir ? Il y a tout ce qu'il faut. Il y a la mer, le soleil, la bonne cuisine. Ça fait 3 ans qu'on était là et il fait beau, on se bronze, on va dans l'eau et on va visiter les paysages. Selon zeran sa lotel la, se enn repriz gradiel ki pe al dan bon direksion. Avec l'ouverture de l'espace aérien, nous allons bien vite nous retrouver à la quatrième ou à la cinquième position. Nous avons accueilli, je crois, de janvier à mars, 46 000 Français qui sont venus à Maurice. L'Ukraine, j'espère que ça se termine au plus vite et que la paix retourne en Europe. Dapre enn sondaz realize par Baromètre Orchestra pou magazinn L'Écho Touristique, Moris li res parmi top 20 destinasion prefere de bann Franse pou mwa avril. Pou rapel, de zanvie a mars 2022, Moris ti akeyir anviron 46 000 touris franse. Sete avek komanter Farah Konay. Lor plan internasional, apre Lalmagn ek Danemark, Premie Minis indien Narendra Modi inn kontigne so tourne dan Lafrans. Prezidan Emmanuel Macron inn resevwar li dan Elize pou enn antretien bilateral ek enn dine. Zot finn exprim zot preokipasion lor kriz imaniter e zot finn apel a sesasion imediat bann ostilite dan Ikrenn. Pou final Lig Sanpion, Real Madrid inn eliminn Manchester City ek li finn bat li 4 a 3 dan stad Etihad yer, inpozan 3 a 1, seki donn nou a enn skor 6 a 5 lor lansam de sa de match la. Anou get nouvel letan, aswar pou ena niaz ek demin pou ena lapli pasazer. Lor lamwatie lil, lapli pou plis frekan, sirtou dan lesid ek lor bann oter. Pou osi ena brouyar dan bann oter. Soley pou leve demin 6h27 ek li pou al dormi 17h45. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.